ГъалгъатӀ ссар МахӀачкъала. Студиялу микрофонналучӀа бурана Рианата Саидова, режиссёрнал пультрачӀа бур Светлана Сейдхусейнова. Буслай буруцӀусса хабардул. Цал кутӀану миву муни. Дагъустай Республикалул БекӀчинал Дагъустай Республикалул Халкьунал Мажлисринсса гьарицагу шиналдайсса рисала дун. Зунтал шинан хаздурсса ххяллихъла хъурил турниларгунни Каспийскалисса инженертал хӀадурдай колледждун. Дагъустаннай оптимизацияяйну 3 миллиард арцул махъун шунман бюрхъушив бувсунни мяишат гьичӀунмай бавай министерстволи. Дуниялай хабардул. Уттиваннай гъациннай гьардарзану бусанну. ХӀакьину Дагъустай Республикалул Халкьунал Мажлисрал ирглисса 57-чинсса сессиялий гьарицагу шинал кунна рисала дурккунни Дагъустай Республикалул БекӀчи Рамазан ГӀабдулатӀиповлул. Сессиялий гьурттушинна дуллай бия Аьрасатнал Думалул депутаттал, законодательна ва исполнительный властрал, агьалиначӀан информация биян бай ярагъуннил вакилтал ва идарартал кайлувчитал. Сессия тӀитӀлай Дагъустай Республикалул Халкьунал Мажлисрал председатель Хизри Шихсаидовлул бувсунни цуксса агьамшив дуссарив рисалалул ва му хӀисав хъанахъишив республикалул БекӀчинал даврил программа. Му бахъассагу чӀурчӀав дунни му программа щаллу дурлан бужлусса инсантал щавивтун бушив ва сессиялий. Дайдихьулий Рамазан ГӀабдулатӀиповлул бувсунни рисала хӀадур дуллалини гьанну ларсушив Аьрасатнал Президентнал Федерал Мажлисринсса рисала. Дайдихьу дунни зунтал шинну баян бувсса гьашинусса шин тӀайла дуккан аьркиншив шяраваларту цӀулаган дуллансса куццуй. Республикалий чӀявусса масаларту щаллу къабуну ливчӀуссар шяраваллихъсса къулагъас чанхьуну. АПК-лул давун менеджершивудан къакӀулшиву ккаккан бунни. Микку чӀярусса арцу харж дурссар, амма миннай дучӀаймул, яъни мюнпятшиву багьийсса даражалин дияндан къабюрхъунни. Хъирив сукку бувсса къатрал даврил масалалщан бунни республикалул БекӀчинал вягьсичла вацӀлуха. Инсантал ялапаркъа хъанансса шартӀул микку щаллу хъанай дакъар, цалла жипливун дучӀансса арцуха агьали хъамавитан къабучӀисса. Харжирдай ялапар хъанахъисса инсантураща къатрила сун цимишинай аьркинни арцу цачӀундан. Муниятуна тавакъкъу буллай Уссия шагьрулул администрациялухь къатри дувултрая тӀалав баву 10 процент къатрал арендалий буллалав. Билаятрал президентнал хӀукмурда биттур буллай бикӀан аьркинссар вукунни Рамазан ХӀажимурадовичлул. Хуйчули кицӀлавгунни республикалий хуллурда баврил даву хасну ва мунил даража ларайсса душив. Республикалул бюджетрал хӀакъирав бувсунни махъсса кьурашинал мутталий Дагъустан яла махъ муркӀан турдай бушив ва мичча личиншивру му буцӀинмансса хуллурдул аькъин аьркиншив. Му бахъассагу чӀурчӀав дунни ца яла хъунмур шартӀну хъанахъишив налогруда тӀавлил даву. Цаппара райондал бюджетринсса хъар хъанахъаву 20 процентрал чан бувссар. Цайми арцу дулара къатӀи дуллумур мюнпятранну ишла дуллан лахьхьин чӀунни. Ва шинал гьарицагу кӀапӀикӀрал хъири бавцӀун бикӀан аьркинссар чӀурчӀав дунни республикалул БекӀчинал. Мукунма кицӀбунни паччахӀлукьрал закупкар даву шиккувасса производительтал гьуртту буллан аьркиншив. Аьршара реформа данжу вачӀалхьуну буру кьурашинал му оьрму хьхьичӀунмай шаврил яла хъунмур сурсат хъанахъиссар. КьоьлхӀну аьршив дахлахаву кьукьиндан аьркинссар. Му даву щаллудансса нормативно-правовой акру щаллудан бужлув буллалисса республикалул парламент. Жулла хъус циксса дуссарив жунна къакӀулли, му къакӀулну ишла дуллан цукун бюхъандиссар. Мунияту аьркинссар сакинбан Дагъустаннал банк ва фондрал рынок. Мукунма аьршарал масалагу, цумур аьрши федерал хъуслив, цумур республикалул хъисрив уттигу мягӀлунну кӀулну бакъар вукунни Рамазан ХӀажимурадовичлул. ЦӀуллусагъшив дурччурил масалалий авцӀуну бувсунни баххана хьушив центральный азархана, мукунма ларайсса даражализив бушив аскерханалул центр ва ларайсса технологияртал азархана. Хазну чӀурчӀав дунни цинуьрдагу медициналул идарартайсса зузалтрал агьалинахъсса къулагъас ххуйдан аьркиншиву, му хьуна авкьуну тӀайла уккаврин биянни. КӀулшив дулаврил масалаллай бувсунни ЕГЭ ва ларайсса даражалий тӀайла дуклан бюхъаву хъуннасса даву дуршив. Хъинну яларайсса даражалий душиву ккаккан дунни даву педуниверситетрал ва медициналул академиялул. Микку хаснура рушватрула саврил даву духлагандан аьркиншиву чӀурчӀав дунни. Культуралул даврия ихтилат буллай чӀурчӀав дунни поэзиялул къатри кунма музыкалул къатригу бан аьркиншиву республикалул хъун шагьрулий. Филармониялул масала кутӀасса чӀуму мутталий щаллу бан аьркиншив. Ялагу республикалул БекӀчинал чӀурчӀав дунни авхънал район цӀулаган даврил, лакрал миллат цӀусса миналин бизан баврил, Азербайжаннава бизан буллалисса Храх уба ва Урьян убатӀисса шяраваллал кьадардания. Ми масаларту щаллу бансса кьини кӀулну дикӀан аьркинссар агьалина, мукунсса ихтияр дуссар миннахь вукунни ГӀабдулатӀиповлул. Терроризмалущал талатаврив рухӀаний управлениялул бияла ххи буллан аьркинссар. Цинуьрпагу диндалул вакилтурал данийсса душив цӀакь дуллан аьркинссар. ЛичӀи-личӀийсса диндалул жагьилтурайн цачӀусса сакиншинадан аьркинссар Дагъустаннай вукунни мунал. ПаччахӀлукьрал къуллугъиртан жагьилтал кӀункӀу бавривгу, чӀурчӀавдунни, амма жагьилтурал политика бялихъла хъаву дакъарва муним кӀурадайин туллангу къавучӀиссаркуну. Жагьилтар хаснува захӀмат буллалавривун кӀункӀу буллан аьркинссар. БурчӀа-вуртӀа учалашну гьуртту хъанахъи буллан аьркинссар. Агьалийна чӀан информация биянбай ярагъуннил даврия ихтилат буллай чӀурчӀавдунни журналисттура жуятура цӀарду дуллал яра тӀий бакъашиврий. ЗахӀматши вурттӀу ккаккандаву дакъассагу журналисттурал аьркинссар ми духлаган дуллансса цаллай пикрирдун бусран. Хьи чӀуммай буллан аьркинссар миллатирттал мазурдийсса газетру, журналру. Багьу-бизулул къяртрава аьркинссар миллатирттал багьу-бизува культура ккаккандуллан. Дагъусттаннайсса Аьрасатнал компаниярттӀава царагу зий дакъашиву кӀицӀларгунни ва мукун цичӀав буржру биттуркъал буллалисса структурарттӀу сайки мукьцӀалуннин бияннийсса душив. Ми структурдавугу ца инсангу гьассар. Ххуйчулий дахханахьунни Роспотребнадзорданвул даву. Мукунна кӀицӀларгунни террористтурал каруннища республикалий 10 мукьва инсан ливтӀхьурччан, машинарттӀаща сайки 60 инсан ливтӀушив. Муна жуллах ххуллурдайгу мягӀжаннугусса терроризм вувкунни республикалул бакӀчинал. Рисалалул ахирдани бувсунни республикалул кайлувшинна проектрал кьяйдалий дуллай душив ва муниципал сакиншиннардал даврил хӀасиллу проектирттайну ккаккандурну дикӀан аьркиншив. Ахирдани Дагъусттан Республикалул бакӀчинал барчаллагь вувкунни депутаттурахь аьрхӀал дуллалисса даврихлу. Каспийскалий республикалул инженерный колледжраву тӀайла дурккунни зунтал шинал хасдурсса Дагъусттаннай цалчинсса оьрчӀал вачӀра жагьилтурахь ххаллуьхла хъаврил чемпионат. Микку гьурттухьунни республикалул школардайсса 25 команда: Буйнакскаллал медучилищелул ва Каспийскаллал инженерный колледжрал командарту. Чемпионат итлай Дагъусттан Республикалул министерстволу чӀасса оьрчӀал вачӀра жагьилтурал туризмалул ва краеведениелул центрданул директор Арсен Хайбуллаевлул чӀурчӀавдунни 2016-ку шин баян бувну душиврий зунтал шиннува увкунсса спортрал журарттӀу, хасну Дагъусттаннай хьи чӀуммай буллан аьркиншиврий. Дагъусттаннал туризмалул спортрал федерациялул президент Шарип Муриловлул чӀурчӀавдунни ххаллуьхла хъаврил спорт ва альпинизма хьи чӀуннай давру ялуннанисса никра му спортрал журалухсса гъирашав хъун дуллалишиврий. Ххаллуьхла хъаврил спортрал оьрчӀру тарбия буллалиссар чувшиву дуну, цала хьхьичӀ бавцӀусса масалащаллу буллай, куннанку кумаг буллай ва бутталкӀану ххирану вувкунни мунал. БяхӀсчаллал хӀасиллайн бувну лахъми классирттал дуклакки оьрчӀалданив цалчинсса кӀану бувгьунни Каспийскаллал «Вертикаль» тӀисса командалул, кӀилчин мур кӀану Новочеркесскаллал дянини мур даражалул школалул дуклакки оьрчӀал командалул ва шамилчин мур кӀану Каспийскаллал урчӀулчин мур школалул дуклакки оьрчӀал. Дагъусттаннай паччахӀлурал идарарттай оптимизация даврин бувну ларгсса шинал бюджетрава харждай мур чандурну дур 3 миллиард ва 400 миллион къуруш арцу. Му даву дурссар Дагъусттан Республикалул экономика марцӀ дуккандаву тӀисса хьи чӀунсса проектрин бувну. Ларгсса шинал Дагъусттаннай духлаган дурну дур 8 паччахӀлурал идара ва даххана дурну бур 50 идара. Му бакъассагу Дагъусттан Республикалул биттурвай властрал органнава букьан бувну бур туршлий арула зузала ва муниципал сакиншиннардал администрациярттай оптимизировать бувну бур 363 штат. Дагъусттан Республикалул мягӀишатрал министр Раюдин Юсуповлул бусаврин бувну паччахӀлурал къуллухъчитал чан буллалисса республикалий мягӀишатрал чулухасса тарлашчинсса душиврин бувну. Республикалул бакӀчинал хӀукмулин бувну жун бавгьунни шанна шинал мутталий республикалийсса паччахӀлурал къуллухъчитуралккал 15 процентрал чандан. Мигу хъанахъиссар 80 инсан. Къуллухъчитуралккал чан даврин бувну хӀукуматрал ма хъуншун дурну дур 45 миллион къуруш арцул, вувкунни мягӀишат хьи чӀуммай баврил министрнал. Шиккува дакӀнин бутан чиновниктурал аппаратрал оптимизация дуллалиссар Дагъусттан Республикалул паччахӀлурал органнал зузалтрал ва Дагъусттан Республикалул къуллухъчитурал оптимизациялул хӀакъиравсса Дагъусттан Республикалул бакӀчинал хӀукмулин бувну. Жу бусарду тӀусса хабарду.